דער אייבערשטער האט געוואוסט דא גייט זיין א איד מיט א קינד אין סינסינעטי, ס'גייט קומען א איד א חשוב'ע ידיד וואס גייט זיך אוועק געבן פאר דעם און ער גייט אהין גיין דארטן אין סינסינעטי, ער גייט דארפן זיין אנגעוויזן אויף זייער וויכטיגע הילף, און ער גייט דא דארפן עפעס נוצן, האט דער רבונו של עולם געמאכט אז דער רב אלי' זאל 15 יאר פארדעם זאל ער טראסקענען סענדוויטשעס קיין אוטעסוויל. און דער איד זאל פונקט קומען, ער זאל פונקט זיין, ער זאל עס פונקט האבן, ס'איז דאך נורא נוראות ווי דער אייבערשטער גרייט צו פאר יעדן אידיש קינד, גרייט מען אלעס צו, אסאך מאל זעט מען די פעקעלע גראד, דא האט עס גענומען 15 יאר צו קענען עפעס זען, אסאך מאל איז אסאך ווייניגער, אסאך מאל איז אסאך מער, מען קען נישט וויסן. כ'רעד צו א אינגערמאן וואס קען זאגן יעדע איינציגסטע זאך וואס ער טוט גייט אים שיף, יעדע זאך, אפילו א שיפע line וואס ער מאכט ביי אים גראד, יעדע זאך, אלעס איז ביי אים געדרייט, זאג איך, מ'וויל דיר איין זאך זאגן, ס'איז דא א פעק, ס'איז דא א יצירה, ס'איז דא א גאנצע פעקל, אונז קען מיר נישט דעם פעקעלע, אונז קען מיר עס נישט. דער רבונו של עולם וועט דיר מגלה זיין, ס'וועט קומען די זמן וועט ער דיר מגלה זיין, יעדע זאך האט א פונקטליכע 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 חשבון. דער הייליגער ריזשינער תמוגה האט פארציילט אז ס'איז געווען אמאל א קארגער גביר וואס אידן פלעגן קומען נאך געלט, פלעגט דער שייגעץ פלעגט טון אזוי, האט ער אויסגענוצט די ארעם לייט, איז קודם האט ער זיך געהייסן ארבעטן, clean ען די גראז, clean ען די ground, אריינקומען, פאקן, רוקן די couches, רוקן, א גאנצע טאג האט ער זיך געמאכט ארבעטן, ביינאכט האבן זיי שוין געווארט, נו, געב אהער עפעס א וועטשערע, מ'זאל קענען עסן, געב אפאר טאלער, האט ער זיי געשיקט דארטן קעגן איבער, האט ער זיי געשיקט צו רב שייעלע'ס קאך, גייטס אריבער דארטן צום יענעם מכניס אורח, גייטס אהין. קומען זיי אן דארטן, און זיי בעטן, און ווי וואס זען, שטעלט זיך ארויס פארן, זאגט מען פארן ארעמאן, דו ווייסט, דו האסט plain געארבעט ווי א נאר א גאנצן טאג, ווייל באמת האמת האמת, אונז האמיר נישט קיין שייכות איינס מיטן אנדערן, דא טיילט מען אומזיסט, דא געבט מען, דא קענסטו באקומען וויפיל דו דארפסט, דאס דער יענער האט דיך אויסגענוצט, ס'איז א זייטיגע זאך, זאגט דער הייליגער ריזשינער, א מענטש גייט ארבעטן, ער איז משוכנע און משוחד פאר די ארבעט וואס ער טוט, נאך א מזל איך קען דעם פאך, נאך א מזל איך טו דאס, איך טו דאס, איך בין א געלונגענער אין דעם, וואס דער מענטש שטעלט בכלל נישט צאם אז דיין ארבעטן מיט דיין זאך וואס דו טוסט האט גארנישט קיין שייכות מיט דיין מאכן געלט, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ווען דער אייבערשטער וויל איינער זאל מאכן געלט, שיקט ער אים עס אריין די חובות הלבבות זאגט שוין דער אייבערשטער האט שוין אזוי אויסגעשטעלט אז די ארבעט וואס דו טוסט זאל זיין די וועג די מיטל אנצוקומען צו געלט, ווען נישט וואלט א מענטש אויסגעברענט, אבער סתם אזוי האט נישט קיין שום שייכות אז דער אייבערשטער וויל איינער זאל נישט מאכן געלט קענסטו זיין די געלונגענסטער מענטש, געלונגענסטע ideas און דו מאכסט נישט קיין געלט, און ווען א מענטש וויל יא און ער פארלאזט זיך אויפן הייליגן באשעפער שיקט אים דער אייבערשטער אריין, אסאך מאל דארף א מענטש דורכגיין. אסאך מאל דארף א מענטש דורכגיין א שוועריקייט אנצוקומען צום תכלית, אבער דער רבונו של עולם באמת האט שוין אנגעגרייט פאר יעדעם איינעם פארדעם זיין גאנצע ישועה, מען זעט אין פרשת וירא זעט מען דארטן אז ישמעאל האט געהאלטן ממש ביים אויסגיין, ווען ישמעאל איז געווען אויסגיין הגר האט געפערליך ער געוויינט, ס'איז געווען א געפערליכע זאך, שטייט דארטן אין פסוק ויפקח אלקים את עיניה ותרא באר מים ותלך ותמלא את החמת מים ותשק את הנער. זעהן מיר אויף וואס די קוואל וואסער איז דארטן געווען, ס'איז נישט דעמאלטס נולד געווארן א קוואל וואסער, וואס דען זי האט עס נישט געזעהן, זי האט נישט געזעהן, ישמעאל האט געהאלטן ביים אויסגיין, און דעמאלטס ווען ס'איז געווען און הגר האט זיך צעוויינט, ישמעאל האט געוויינט, איז געווארן נתגלה די ישועה וואס איז שוין געווען אנגעגרייט ביי ששת ימי הבראשית האט שוין דער אייבערשטער אנגעגרייט דעם חמת מים, דער באר מים איז שוין געווען אנגעגרייט אז ער זאל קענען גיין מיט דעם געבן צו טרינקען פאר ישמעאל. זעט מען אסאך מאל א מענטש מוטשעט זיך ארום, ער האט נישט קיין פרנסה, ער זעט אנדערע זאכן וואס איז נישט דא, זאלסט וויסן אז דער רבונו של עולם האט אוועקגעלייגט פאר דיר א פונקטליכע פרנסה, דער רבונו של עולם האט אוועקגעלייגט פאר דיר א שידוך, ער האט אוועקגעלייגט פאר דיר אלעס, קינדער, וואס דו דארפסט איז אוועקגעלייגט, דער אייבערשטער וויל זאלסט דיך סומך זיין, דער אייבערשטער וויל זאלסט בעטן, דו זאלסט יעדן טאג בעטן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, די גמרא זאגט אין מסכת ראש השנה, זאגט די גמרא, מאן מתפללין אן א אידן אויף וועם דארף מען אונז יעדן טאג על מרי' וקצי' זאגט די גמרא דארטן אויף די וואס גייען דורך שוועריקייטן אויף וועם טוט מען נאך מתפלל זיין לכאורה ראש השנה איז מען דאך שוין פונקטליך קובע וואס זיי קענען זיין זאגט די גמרא דף ט"ו אונז פארלאזן זיך אויף רבי יוסי וואס רבי יוסי זאגט אז יעדן טאג אדם נידון בכל יום ממילא יעדן טאג ווען א מענטש פארלאזט זיך אויפן הייליגן באשעפער קומט ער צו צו א געוואלדיגע פלאץ אז דער רבונו של עולם שענקט אים וואס ער דארף אפילו מען האט אים אנגעשריבן ראש השנה. אפילו ראש השנה האט מען דיר אנגעשריבן אלעס גוטס, און דו זעסט עס קומט יעצט נישט אן, אבער יעדן טאג האסטו נאכאמאל א opportunity מיט דעם וואס דו פארלאזט דיך אויפן אייבערשטן, האסט די ריכטיגע אמונה און די ריכטיגע בטחון, שענקט דיר דער אייבערשטער וואס דו דארפסט. איך וויל אייך פארציילן א אינטערעסאנטע מעשה וואס איך האב מיטגעהאלטן נעכטן, עס איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע פלא, נישט קיין פלא, אבער עס קומט נאכאמאל ארויס די כח ווי ווייט דער אייבערשטער איז מזמין פאר יעדן איד זיין פעקעלע. בין איך נעכטן געווען, ידידי הרב החסיד רבי ישראל חיים גרין זאל זיין געזונט, האט געמאכט א וואכטנאכט פאר אן אייניקל, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, געמאכט צוויי וואכטנאכט, מארגן מאכט ער נאך א וואכטנאכט פאר נאך אן אייניקל, האט געמאכט צוויי וואכטנאכטס, בין איך ארויפגעגאנגען, אזוי ווי מען זאל פון להנה פון אים, מען זאגט מיר שיינע געדאנקען אייביג. דאווענט דא פארן עמוד, ער דאווענט ביי אונז אין בית מדרש, בין איך ארויפגעגאנגען צום וואכטנאכט, ס'איז געווען אין בית כהנא. בין איך געגאנגען ביי וואכט, קום איך דארטן אריין ביים וואכטנאכט, זעה איך אז ס'זיצט לעבן אים זיין ברודער שיעלע, שיע גרינהוט, הרב החסיד רבי שיע, און ער מורא'דיג איבערגענומען, פארציילט אים עפעס א מעשה, ממש, ער זאגט מיר קום אהער, לאמיר דיר פארציילן די מעשה, א מעשה וואס גייט יעצט פאר. זאג איך אים אדרבה, לאמיך מיך אוועק זעצן. פארציילט ער מיר אזוי, ובכן, דא אין קרית יואל איז דא א חשוב'ע איד וואס דער עולם קען אים, הרב החסיד רבי אלי' פארקאש, דער באבאס פון וועלערא, און און נאך gas station פנים, צופיל האבן מיר א נאנטן ידיד, האבן מיר צוזאמען פארברענגט אין ישיבה, פלייסיג געלערנט אין ישיבה אויך, א געווען א וואוילע וואוילע לעכטיגע בחור, היינט איז ער א חשוב'ע חשוב'ער איד. פארציילט ער מיר אז דער אלי' איז געגאנגען, דער רבי אלי' איז געגאנגען קיין סינסינעטי ארויסהעלפן א חשוב'ן ידיד זיינע וואס מוטשעט זיך דארטן מיט א קינד, איז ער אהינגעגאנגען דארטן אין שפיטאל זיין מיט אים אין סינסינעטי, אהין געגאנגען דארטן ארויסהעלפן, און ס'האט זיך געמאכט מ'האט געדארפט האבן עפעס א אויסטערלישע טובה וואס האט געמוזט געשען דארטן פרייטאג פארן זמן, ס'איז געווען עפעס א דבר נחוץ מ'האט שוין געדארפט דארטן האבן, דא שטייט ער אזוי פארלוירן איז אין סינסינעטי אליינס, אז נישט אינדערהיים וויאזוי געט ער זיך א עצה, על כל פנים האט אפגעמאכט ער גייט ער גייט אהין ער גייט אראפ ער טרעפט א איד, ער טרעפט א איד, שלום עליכם. ער וואוינט דא אין סינסינעטי, און דער איד יאגט זיך אויך, ס'פרייט, ער גייט אריין א שטיקל שמועס מיט אים, פרעגט ער ווי קומסטו, ער קומט פון ניו יארק, קענסט איינער פון ניו יארק? א חסידישע אידן פון ניו יארק? ער קען אין ניו סקווער, ווייסט ער האט ער געהערט, פרעגט ער האסט אמאל געהערט פון קרית יואל, פון מאנרא, האסט אמאל געהערט עפעס זאגן? זאגט ער ניין, ניין, קיינמאל נישט געהערט, פלא, קיינמאל נישט געהערט, פיין. זאגט ער, ווייסט איך וועל דיר זאגן, איך דערמאן מיך יא, איך דערמאן מיך יא עפעס, זאגט ער, פאר פופצן יאר צוריק איז רובאשקין, פופצן אדער צען, איך ווייס נישט מער ווי, איך מיין 12 יאר צוריק, ווען רובאשקין איז געזיצן אין אטיסוויל, פלעג איך אים קומען מפעם לפעם באזוכן. פלעג איך, יעדעס מאל איך בין געפארן קיין אטיסוויל, בין איך דורך געפארן מאנרא, ארויף געפארן אזוי פונעם thruway די 17 אזוי ארויף, האב איך געמאכט א stop ביי די gas station, כ'ווייס נישט ווי די gas station הייסט, האב געמאכט א stop ביי די gas station, דארטן איז געווען איינער זאגט ער, וואס פלעגט מיך אייביג, איך פלעג אים call ן אפילו פארדעם איך קום, ער האט מיך אנגעגרייט sandwiches, מיט cakes, מיט אלע, ער זאגט איך וויל האבן א חלק אין די פדיון שבויים, דו גייסט גייסט ממש פדיון שבויים, דו גייסט געבן פאר א איד ארויסהעלפן א איד אין תפיסה, מען מאכט א טראפעלע גרינגער, איך וויל האבן דערין א חלק. זאגט ער איך בין מורא'דיג איבערגענומען געווען פון די ווארעמקייט און שטארקייט פון דעם איד, שוין. רבי אלי' שטייט דארט און פרעגט ער דו קענסט דעם מענטש? זאגט ער אים ניין. אבער ענדע מאל ווייס איך דיר זאגן זאגט ער איך האב זיין טעלעפאן אבער נאך געפראגרעמט פון פופצן יאר צוריק האב איך נאך אין מיין טעלעפאן. זאגט אים רבי אלי' how about דו call סט דעם מענטש אז מען קען זעהן צו איך קען כאפן ווער דער מענטש איז. זאגט ער no problem. ער נעמט ארויס דעם טעלעפאן ער מישט אויף ווי ער מישט אויף און בום ער קלינגט. און וועמענס טעלעפאן קלינגט? ר' אלי'ס טעלעפאן קלינגט! דער שטייט און קוקט, זאגט ער, דו זעסט, קוק, קוק אויפן screen, דו call סט מיך, ס'איז דיין number? זאגט ער, יא. זאגט ער, איך בין דער אני הגבר, איך בין דער איד וואס האט דיך אנגעגרייט די די sandwiches און די אלע זאכן פאר רובאשקין. ר' אלי' האט זיך דערמאנט אז ער טאקע וואס האט אים עס אנגעגרייט. כ'דארף ענק נישט זאגן אז דער איד איז ממש צעדרייט געווארן פון די מין התגלות וואס דא איז געווען, און האט אים ארויסגעהאלפן וואס ער האט געדארפט, אלעס איז געווארן מסודר א מי מנוחה, ס'איז געווען לעכטיג, א לעכטיג, א לעכטיגע מציאות, אבער דער לימוד, איך בין ממש צערודערט געווארן פון דעם. כ'רעד נישט יעצט אריין שלח לחמך על פני המים, טוסט אמאל א גוטע פעולה, ס'קומט א צדיק, cash ט עס צוריק איין, די ריכטיגע פלאץ cash ט מען איין אויף יענע וועלט, אבער די נקודה פון דעם, דער אייבערשטער האט געוואוסט דא גייט זיין א איד מיט א קינד אין סינסינעטי, ס'גייט קומען א איד א חשוב'ע ידיד וואס גייט זיך אוועקגעבן פאר דעם און ער גייט אהינגיין דארטן אין סינסינעטי, ער גייט דארפן זיין אנגעוויזן אויף זייער וויכטיגע הילף, און ער גייט דא דארפן עפעס נוצן, האט דער רבונו של עולם געמאכט אז דער רבי אלי' זאל פופצן יאר פארדעם זאל ער טראסקענען sandwiches קיין אוטעסוויל. און דער איד זאל פונקט קומען, ער זאל פונקט זיין, ער זאל עס פונקט האבן, ס'איז דאך נורא נוראות ווי דער אייבערשטער גרייט צו פאר יעדן אידיש קינד, גרייט מען אלעס צו, אסאך מאל זעט מען די פעקעלע גראד, דא האט עס גענומען פופצן יאר צו קענען עפעס זען, אסאך מאל איז אסאך ווייניגער, אסאך מאל איז אסאך מער, מען קען נישט וויסן. כ'רעד צו א אינגערמאן וואס איך קען זאגן יעדע איינציגסטע זאך וואס ער טוט גייט אים שיף, יעדע זאך, אפילו א שיפע line וואס ער מאכט ביי אים גראד, יעדע זאך, אלעס איז ביי אים געדרייט, זאג איך, מ'וויל דיר איין זאך זאגן, ס'איז דא א פעק, ס'איז דא א יצירה, ס'איז דא א גאנצע פעקל, אונז קען מיר נישט דעם פעקעלע, אונז קען מיר עס נישט. דער רבונו של עולם וועט דיר מגלה זיין, ס'וועט קומען די זמן וועט ער דיר מגלה זיין, יעדע זאך האט א פונקטליכע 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 חשבון.